Ada satu unit lagi teman-teman. Yang unit itu datang nih. Ada satu unit lagi nih SR2. Nggak tahu julukannya mana. Gacor. Woi, woi, woi. Wih, Savana. Savana pon. Savana bukan sih? Oh, game Trans. Bukan ini Bangrat. Tuh. Asik. Asik teman-teman. Ya, ya. Ini mau di Jakarta ya, tapi di Tangerang. Ada odong-odong teman-teman, odong-odong. Odong-odong red. Ini odong-odong yang pas itu kita ngoyot the bell. Asik. Serasa trip. Gara-gara satu unit jadi merasa trip teman-teman. Serasa trip banget. Oh, mana tuh ada suara basuri? Oh, ini di belakang, di belakang. Tuh, tuh. Oh, odong-odong yang tadi. Tuh, odong-odong yang tadi teman-teman. Odong-odong yang tadi teman-teman. Nih, apa ya namanya, lupa nih julukannya. Ada unit lagi teman-teman, warna hitam. Ada unit satu. Warna hitam. Biru, biru. Oh ya, antara biru sama hitam. Satu unit lagi warna biru. Sabar, kita tunggu dulu ya teman-teman ya. Bentar ya. Halo guys, kembali lagi dengan saya Gufron Rebon. Kali ini kita mau nge 3 unit artis, yaitu Bowser JR, Zafira Holiday, dan Inisial Z. Kali ini 3 unit artis itu sedang penjemputan di Grand Batavia. Oke, langsung saja ke full videonya. Udah mulai gupu teman-teman ya, ini udah mau TO, udah mulai gupu nih ya, udah mau. Ya, pokoknya udah mulai gupu lah tuh bocah-bocahnya. Kita mau ngambil posisi di depan dulu. Tuh kalau mau ngambil jalan. Biar nggak terlalu gupu. Nah, ini bisa udah jalan nih teman-teman. Nah, bisa udah jalan nih ya, langsung aja. Sisa Zafira doang teman-teman yang belum TO. Kita kodein nih, kita sabar-sabar. Ini yang di depan browser ya teman-teman ya. Nah, yang di depan nih browser kita kodein dulu teman-teman. Ayo, oh ternyata nggak bunyi. Aduh, nggak bunyi nih teman-teman. Tuh Zafira di belakang ya teman-teman ya, Zafira di belakang. Ini yang depan browser, yang belakang yang tadi yang biru. Oke, kita langsung aja ngoyot sampai mana ya, sampai mana aja boleh. Tuh Zafira tuh Zafira masih jauh teman-teman. Aduh, mana tadi ya Zafira ya? Oh itu dia, itu Zafira teman-teman, tuh Zafira, ya itu Zafira tuh. Dia kemana pun main belok-belok aja. Tadi ada yang bunyi nada marsnya teman-teman. Di kiri benar-benar. Tahu gue yang bunyi. Ntar dulu lah, kita ganti unit. Om bunyi om. Jadi kita ngeliat yang belakang aja kan. Mana nih yang belakang? Oh ini nih. Nih dia. Kita tunggu bunyi aja teman-teman ya. Kita lanjut ngeliat Zafira teman-teman. Lanjut ngeliat Zafira nih. Bentar. Nah, ini dia Zafira. Zafira seleb teman, nggak bunyi. Seleb dia nggak bunyi no. Dia nggak bunyi yang depan, dua-duanya udah jauh banget itu yang dua. Gila. Sisi lampu hijau nih di apa ini ya, lampu merah kuput. Mana nih dia teman-teman? Kita tunggu bisa mana nih teman. Nah itu dia Zafiranya bro.
cuman bunyi kayak gitu-gitu doang dari tadi. Kayaknya dia mau mode silent deh. Cuman kita lihat aja nanti ya. Belok nih, belok. Enggak. Dikodein nggak bunyi teman-teman. Lewat full DP cuy. Lewat full DP. Lewat full DP. Set. Udah Japira. Walaupun gelek gak apa-apa. Grill mode silent nonton udah nggak bunyi lagi di sini ya. Daerah sini dia udah nggak bunyi lagi tuh. Ntar kita kodein lagi bunyi nggak ya? Nggak bunyi kan? Antara nggak bunyi sama nggak kelihatan ya, tangan saya kan kecil. Oh. Piu bang. Kocak. Ini lagi niatin video Japira dia malah piu.
sampai sini teman-teman, gak bunyi lagi ya. Tahu kan ini di mana? Nah, kalau nggak tahu searching di Google aja. Gaspol, gaspol. Kiri, kiri, kiri. Itu Zafiranya. Ya om, bunyi sekali om. Terakhir om. Usahakan gitu. 4 hari lagi kita ketemu lagi. Macet teman-teman, nunggu truk ini. Sebentar. Sebentar saja. Boleh lah om, bunyi lah om.